O United Tiprasa Forum wngkha kaisa motha, o motha chini somogro Tripura o kwrwi bigra, biyalo kaijak, kwlaijak, ma pha kwrwi, ma poriya, ma chaya, ma nwngya, ma chwrairokno pori rwo, cha rwo. Party da khai, khaina, chini club ba motha achaimani tini date, mane tini achaimani sal. Kya? Chini UTF ni birthday party khaina bagwi chini norok bai chwng oro kurung sanglai do. Kichia norok? Bujibaikha. Nini hindi? Priya Debbarma. Priya. Nini de? Ajisri Debbarma. Adi. Kumbar Debbarma. Kumbar. Kumbar. Robolokshmi Debbarma. Mongolokhi Debbarma. Rakhi Debbarma. Rakhi. Sohan Debbarma. Sohani da? Elija. Elija. Risa mangsa tinta man kasi risa da sade. Sade. Pinky. Pinky. Akash nokha. Joto members rokno tei norokno jotono kaham rw. Hwnkhe ang oro sananai joto member rokno jotono sai mano, obo bahai khe chengjakha. Aphano norokno kisa sai khna rwnai. Chwng UTF, chwng abo kaisa social media ni bisingtwi, chwng norok mobile rogo game thwngya da? Abo twi khe chwng kaisa thumjakmani motha, hakhe motha khajakmani. Chwngbo borok rok tamo hamya chaya kwlaiwi, a borok chubachu nang tongkha hwnwi hakhe Facebook rogo tei aswk bibhinno social media rogo, Twitter rogo wngkha khe rwjago, sikha de? Hwnkhe abono tamo wngkha aste aste khe bo kisa chuba muchungo ang kisa rwnai, ang aswk rwnai, ang aswk rwnai hwnwi khlaiwi a rogi rokni bisingtwi chini Tripura hasteo kaisa United Tiprasa Forum ni kaisa form khaijak kha. Hwnkhe abo joto tabok chwng jotono to chuba maya, haiphano je nangkuk tongnai rokno, je chini nojoro kwlai tongnai rokno, chini oro kaisa committee tongo. A committee form khaijak tongo, abo decide khlaio, sabono chubawi, chuba khe chakuknai, biyangni no chuba khe chakuknai, sabo nangkugwi tong, abo twi rokno jachai khlaiwi cherwi naiwi, cherwi erpore borok rokno chubachu rwo. Hwnkhe norokni bisingo bo je pora kaham, pora bo kaham. 90, 100, omtwi hai khe kwbangma tongo. Pora sona khlainai kwbangma satro rok bo kaham kaham tongo. Haiphano borokni nukhungni hamyani bagwi ba rang puisani biyalni bagwi borok pori maya, kuchugo kabui thangwi maya. Abo twi rokbo tongo. Hwnkhe abo twi rokno bo chwng UTF rok rang rwui chubaui je nwng pore masak aswk pore rwnai ba ekeba nono class 12 jora ba college jora degree complete khainani bagwi nono omtwi khe mo, omtwi khe chubachu khlaiwi tongo. Hwnkhe abo hwnkhe just kaisa kainwi ang norokno sai khna rwkha chini mothani samung humung rokno. Abo twi khe kwbangma chubachu chwng chini Tiprasa rokno rwui tongo. Hwnkhe norok bo ulo torkha hwnkha hwnkhe tei chini kwbangma ukologo phaiwi tongnai rokno norok bo chuba di, sikha de? Chubanai de norok? Chubanai de? Chubathai. Ang hamya phro nwng ano phainai phaidi, nwng hamya phro ang nono phainai, chuba phainai, nono chubachu rwui nono kha methep phainai. Abo se chwng kaisa, omo tai kaisa chini society kaham wngnai, chini Tiprasa bui bai tak sijaknai. Chwng tabuk sijak rwrwk, nukjak rwrwk wngwi phaiyo na bui bai. Chwng social media bo wngthung, chini porasona bo wngthung, chwng kwbangma tak bui bai sijagwi phaiwi tongo. Haiphano chwngno swklwknai bo kwbangma tongo. Chwngno hamjakya, chwngno chajaknani kirinai abo tei kwbangma tongo. Haiphano chwng abono khel khlaiya khlaiwi chwng chini samungno bwskango agorogwi twlangwi chini Tiprasa no jotono miliwi chwng kuchugo karwlainai. Hai de? Aswkno sakha. Hambai chini jotono. Tabuk Bujikha, UTF nini no kaisa muitu narwkdi da, UTF song nini. Bujikhade? Kaisa khna laikha bole na, kaisa kaisa chuba lainani. Thik amo haino norok borok kotor da wngna muchung bai. Chakri rok khaina muchung bai norok ulo. Muchung bai na sal sal chakri khaina muchung ya kisa le. Hambai. Oke, chakri khaina thangkhe tamo khaina, porina da nang chwng. Kaham khe porina nango na. Haini bagwi norok kaham khe porigradi swkang. Bujikhade? Kaham khe poridi, yang ta berai di, TV rok ta nai di, tabo mobile rok ta nai di, game rok ta thwng di do. Norok abo game rok thwngyaui, mobile rok kwbang thwngyaui, yang yang beraiyaui poridi. Chwng bai khe hai khe pori phai. Bujikhade? Ang doctor bahai khe wngba, haino berai de wngba. He de, haino awila poriyaui, haino berai tongkha nwng doctor de mano ba, chakri de mano ba, maya. Age chwng haino chini dol chwng haino sao, "Ei phaidi, a romnani phaidi, oyang berai lainani, TV nai lainani," hinwi hai sao. Hwnkhe chwng no tamo ang thangya ang porinai. Hwnkhe norok doctor wngthung ya thung chakri jesa phano khainani norok chesta khai do. Hwnkhe abo khaina thangkhe ma porinai kaham khe. Nini ma baba song jephuru norok ma poriya rok ni kutuk kwrwi khe norok bwkha rok ta tidi, bo mwkhang rok songwi nai bolong rogo buji rok ta tongwi di. Bujikhade? Nini ma baba song norok no chwng hakhe chakri khaithung hwnwi nai, tabuk simi no norok no hwnnai waisa wuisu poriya rok. Kok rok khwnai wng tongkhe. Thik de, norokno berai thangkhe waisa wuisu bujaknai norok. Haini bagwi norok bujiya khe tongma muchung khe tabuk ta berai di, kok rok khwnai tongdi nini ma baba song rokni. Bujikhade? Hwnkhe school khulukha hwnkhe norok daily no school o thanglai di. School o thangkhe master rok je pora rwmano swrwnglai di, porilai di kaham khe. Bujikha? Je je samani no swilai di kaham khe. O bui dol hamya rok norokno riksa tor thangkhe norokno logi soi mano. Phaidi, chwng ayang berai laino, buini bike rok kai guri laino, hai rok ni phano sai mano rogo do. Gam hai wngkhu rogo ta thanglai di norok. Ani ma baba bai hinjaknai berok ni thani norok, ayang rok haino berai mankha. Cycle kini khan ko norok nugwi tongkhana ble. Kha kha ko kheto rogo norok musuk rok se ma rwgano, bolong rogo bol ma tanano. He da, kosto ya diba, watwi pantwi hindi. Haini bagwi no tamo se kaham khe pori di do, ma phani kok khna di. Bujikhade? Hwnkhe jephuru norok porina muchungwi bo, waisa wuisu rang puisa rok kwrwi mano, he da, nok rogo jotono kosto. Aphuru bo norok kuno bwkha ta bai di, chwng tongo norok bai. UTF hinwi muitu narwk di do. Nini ma baba songno sadi. Ma baba no to, nini ma baba song jotono boi rok akorok pai rimi hwnkhe norok chwngno muitu khai di, UTF hinwi nai. Bujikhade? Haini bagwi norok kuno bwkha ta bai di, kaham khe pori di. Ar aboni sathe sathe norok ta kaisa norok nang sana muchungo, porasuna loge loge norok jotono susto khe tongna muchungo na, sori kaham khe injection da nana muchung norok, injection nana muchung bai, sori hamya khe injection mana ble na, hwnkhe sori hamya wngna hwnkhe kaham khe tongna nang norok, kaham khe poriskar khe ma tongnai. Bujikha, bahai khe poriskar chwng tongnai, yasku rok kolok khe ta tongdi norok. Yasku rok lok hwnkhe no rai pai di do. Niji niji rai maya hwnkhe no ma babu no sadi. Babu ama ani yasku rok tongkha, chwngno UTM borok, doctor rok, nurse rok khai sai kwlango, UTM rok. Yasku kolok khe tong maya. Yasku kolok khe tongkhe tamo wngba, chwng mai chaphuru rogo chini moila kwchwk ya da, chwng twi yang yang thwng ble, moila rok kwchwk hwnkhe tamo, mai rok chakha hwnkhe bohogo yongla hapkha ta kok. Hwnkhe aphuru bohok sasinai, bohok sakhe tamo sinai, hospital twlang khe injection yorjaknai. Bujikhade? Haini bagwi norok jephuru phatar khina thang hwnkhe norok latrine khibai di. Latrine khibai di do, gana gini ta khibai di. Hwnkhe norok jephuru thubo, buna rok suwi thubai di. Hwnkhe norokni ri rokno kaham khe suwi nai, sob somoi no ri suwi norok satungo kaham khe phwran di. Bujikhade? Hwnkha hwnkhe poriskar khe tongdi ta norok, yang yang thangphuru rogo norok juta rok kai berai bai na juta kaiwi berai bai? Juta kaiwi berai do, chwng juta kaiyawi berai khe tamo saida man? Tini ya na, ang sao norokno tini juta kaiwi berai khe ek number khe tamo man, chor rok pai mano hai da, busu rok, abo bade tai tamo, norok kirimi hinda khna khe kirimi, juta rok kaiyawi berai kha khe kirimi rok wngo. Kirimi bahai khe wngkha khe, a kirimi chini yakung swi habwi bohok rogo thango, aphuru khe chwng aphuru bohok sabo nai, kwbo kwpao nai. Hwnkhe chwng tamo wngnai, school rogo thang maya wngnai, nwng sori se hamya wngwi tongkhe school o bo bahai phai manai ba na, bisna o kwlai tongnai, bisna kwlai tongkha nwng tei porikha rok ri maya hwnkhe nwng sob somoi fail rok wngwi tong sinai, school o thang maya wng tongkha hwnkhe nwng bahai khe chakri khainai se aphuru nini sori se hamya. Ani bagwi chakri rok khaina thangkhe norok susto khe ma tongbai do. Yakung mane juta rok kaui yang yang berai di, juta sara khe ta berai di. Bujikha de? Hwnkhe norok ri rok chumui bo haino yak, sak khali khe yang yang ta berai di, karon thampui rok waro. Thampui rok war thangkhe bo chwng ruk manjago. Bujikha de? Lumnai, malaria rok hinwi khna khna norok malaria hwnkhe abo lumu ta do. Hwnkhe aphuru teisa suji nangnai. Ani bagwi norok kamchwlwi rok chumui berai di, juta rok kai berai di, kaham khe yak rok sui, mai rok cha di. Hwnkhe phataro bo latrine, khina rok thang khe bo norok yak rok sui kaham khe nok hapai di. Bujikha de? Hwnkha hwnkhe norok tabuk kaham khe poribai ni da sadi, chwngno kok rwdi. Kaham khe pori bainai da? Ar ta kaisa nono sai kwlangmano norok jephuru Lungpra samprango. Mo, aphuru nono sadi chwngno UTM ni doctor nurse tei UTM ni dada bai song khai sai kwlango, chwng lungkha khe chwngno mwtaio swkang ta twlangdi, chwngno doctor se twlangdi swkang hinwi sadi. Buji kha de? Tamni hwnmale kulung kwchang khe khiyo. Hwnkhe bora chwraino tubu phuru hwnkha hwnkhe ang bo naina thangkha kha se twi thangkha kha. Ang bachini manliya. Buji kha de? Amo haino norok bo jephuru lumo swkangno hospital o muitu mandi do. Bithi chadi swkang hospital o thangwi. Haino dogano thangwi bithi rok ta charwdi do. Nini ma baba songno sadi, chwng lungkha hwnkhe chwng doctor naijagwi se bithi chanai hinwi sadi. Buji kha de? Ono simi doctor ya rok hwnkhe tamo ba nongno lumani bithi jaga bohok sampa rinai ble na. Ang bagwi sadi, ang chwng hakhe bithi chaya, chwng doctor naijagwi se chanai hinwi sadi, hospital thangnai hinwi sadi. Buji kha de? Ang bagwi norok nini ma baba songno sadi ta. Ang lungwi tongkha, ano hospital twi di, ano doctor twi di hinwi sadi. Buji kha? Ang khe mwtai atai ya do, o nini ochai aro ya ta, ulo thangdi ochai o. Buji kha de? Ang bagwi norok o kok rokno muitu narwk do, ta kok bai di. Hwnkhe ang hai hai hambai rw chini UTF ni joto borokno, tei chwng UTF tei chini kaki song ta aswk simi khna kwtal borok tong kisa sai khna rw siwano saichungo chini brother rokni bo sai khna rwkha. Tei chwng tabuk khe 3 bosor wngkha da. 3 bosor chwng 2017 ni amo tarikh no, 27 tarik September o motha khalaimani. Aro chini da sodol songrok tongo, borok khe tabuk Agartala Cancer Hospital o phol rok bagwi tonglaio. Hwnkhe suda abo simi chini puila patient khoroksa tongmani, khoroksa Kaipeng hwnwi twi judigini, tam Kaipeng jana ang pogwi thangkha. Boni mokol cancer wngkha ta. Puila mokol kwchang mang mang borok bo doctor thanglailiya, bahai jani kwchak warmang warmang cancer wngwi nai. Phataro rohormani abo khe bachiri manliya. Thik amhai next bosor wngkhe no amhai same wngmani abono khe chwng bachiri mankha. Khoksa phano rang kwrwi borokni. Hwnkhe chwng borokno je mamani chubalai ta khoksa khoknwi 100 200 je manlaimani chakri khainai khaitwng khaiya jotono chubalaiwi ama khe chwng onek jon patient rugi rokno chwng phataro chikitsa khairwi onek jon hamwi nai tabuk hasi khusi khe tongwi tongbai. Hwnkhe abo simi ya chwng ayang Atharmura, Bormura digi onek bwrwi rok tongo borokno chwng market shed rok tangwi rwkha, bazar ni shed rok tangwi rwbai kha. Abo se baksa tamsa abo party ni borok se phai tangwi rwbai hwnwi nai. Jak chwng abo tei aswk kha bai liya. Abono chwng je masa bazar ni shed rok tangwi rwlai kha, chini je chuklai twi. Suda abo simi ya chwng coaching class rogo chengwi rwlai kha, kwbangma satro rok porina muchungo pori manya amhai, madhyamik o first division, second division satro rok tongo, yang bo amhai chukya ble. Borokno chwng tamo khaikha, protek chini jehetu area wise member rok tongbai bla, ayang twi khobor nalaiwi chwng list nalaiwi sabo sabo amhai chukya tong, student je pass wngwi number kaham mannai, borokno chwng list khaiwi admission ni bagwi chwng chubakha, rang puisa ni bisingtwi, hwnkhe tabuk baksa college rogo pori tongbaio, hwnkhe baksa even entrance bo mankha, competition entrance rwui borokno chwng coaching class bo chwng chenglaimani, TCS, TPS ni bagwi chini rok kwbangma officer rok tongo, SDM rok, borokni through tei chwng room rok bara rok nalaiwi no je chuktwi jani jani rwlaiwi chwng coaching rok class khai baksa select bo wngkha, tabuk officer rok wngwi tong baksa. Amo khe chwng mane chini dophano tisalaio, chini naharmung khe obono je chukya, norjak, basijak, kwlaijak, amhai chini Tiprasa bororokno chwng tisanani bagwi chwng chaitogwi no chwng o jora phailaio. Tei chwng obo chwng salsani samung ya, chwng thanglainai chini je langma tongsak chwng chubai thanglainai chini bororokno. Oro ang rang puisa kwrwi ba ang chakri khaiya hwnwi amtwi ya, norok bwkha phurwi je chukmani rimano kebono chwng must norok ma rwnai hwnwi chwng jor khe nalaiya. Je chuktwi jani jani chwng rwlaio jephuru nango, haini bagwi chwng tini aswk jora agwi phaimano. Kwbangma onek somoyo podre pod bwkha swbainai amhai bodol bo tongo, haiphano chwng aborokno khunju kanya, aborok digi nahayawi chini je main naharmung digi chwng himwi aswk jora chwng sokpai tonglaio. Tei Ishwar chwngno hamari bo rwi tongo. Chwng onekta chwng mane. Yakni yakni khaidi, khe roksa nangano ma. Loke yong khabano. Tini ngano. Yang phaibai di. Jotono radi kaisa kaisa khe. Jotono ralai de. Waisa waisa rai radi ta. Ragar sari, ragar de. Kwthok khe, kwthok. Sabo gan man sale. Asai ma hagan mana man. Kwthok cake. Wngkha. Mask phataro ri mano. Yar yang, sorry. Naji Baidan babu, om bai nang lo. Thupdi. Nini ulta wngkha mask, amtiya. Ei, amti khlai da. Ei. Ei, o khwde, ei, abono bisingo rwdi. Wngkha, ei, amtini, ei, wngkha, khlai sidi. Sob somoi no, ei, abo bisingo thepajak. Hingke khe baira hingke sitrai ya diba. Photo bujak lainai.